chewing pad ada. Nyenyehan mestinya ke Polda di paling kena. Aduh, swastiastu, sareng sami. Lengkap yang polih, makemit di parkir polih. Terus karuan ke dini, geleseng gede ke dan itu. Jam 11 pang pun di pura, di api di tempat biasa. Nggih. Nah, 11 yang dike. Mara bapang. Geleseng pas ngak sesuunan penduduk. Oh, sampun nggih, karena sesuunan panugrahan itu sesuunan bapang. Ngenceh. Tengos ngenceh paling asal mau kipekan. Pak Sengap gitu ya. Mau kipekan aja. Halo. Gitu. Mara mau kipekan, cumpet gitu bangun video. Viral di media sosial mangkin nggih, yang penting